frequency. Amylder. Amylder. Instructions. Cyfarwyddiadau. Cyfarwyddiadau. Once daily. Unwaith y dydd. Unwaith y dydd. Twice daily. Ddwywaith y dydd. Ddwywaith y dydd. Three times daily. Tair gwaith y dydd. Tair gwaith y dydd. Four times daily. Pedair gwaith y dydd. Pedair gwaith y dydd. Five times daily. Pum gwaith y dydd. Pum gwaith y dydd. Six times daily. Chwe gwaith y dydd. Chwe gwaith y dydd. Seven times daily. Saith gwaith y dydd. Saith gwaith y dydd. Eight times daily. Wyth gwaith y dydd. Wyth gwaith y dydd. Nine times daily. Naw gwaith y dydd. Naw gwaith y dydd. Ten times daily. Deg gwaith y dydd. Deg gwaith y dydd.